алла салла уассалам ала сайдина мухаммад. Аллахым баршамыздың дендеріміз сау, өмір жастарымызды ұзақ, рызқы нәсібімізді мол, иманда исламда қадамыз берік қылсын. Өмір жасымызды ұзақ, өмірімізді ақырына қайырлы қылып, Алланың жолында қызмет етуді шаршамастан, Алланың разылығы үшін қызмет қылуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Мінез құлқымызды, шәкірттеріміздің де мінез тәртібін жақсылыққа өзгертіп, иншалла жақсылықта үлгі болып, шаршамастан қызмет қылуды Алла баршамызға нәсіп етіп, бәле жала мұсибат апаттан әр уақытта өзі сақтап, жақсылықта жақсылармен бас қосуды Алла баршамызға нәсіп етсін.